Tapi sebelum kita cuci, kita kumpulkan dulu saja. Let's go, kita kumpulkan. Jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe ya, biar mantul mantap betul teman-teman. Oke, banyak sekali mainannya teman-teman. Hehehe. Oke, kita kumpulkan ya. Nah teman-teman, ini mainannya sangat banyak loh. Oke, jangan sampai ada yang tersisa ya. Let's go teman-teman, langsung saja kita cari air untuk membersihkannya. Lihat teman-teman, kita sudah berada di arus sungai nih. Agar lebih gampang bersihinnya ya, kita akan langsung saja bersihkan semua mainan yang kotor ini. Wah, lihat teman-teman, di sini kakak langsung mendapatkan satu mainan keren, yaitu pesawat terbang. Kita lanjut lagi. Wow, ada hero teman-teman. Ini adalah si Hulk ya. Widih, ada si Hulk yang sangat kekar sekali ototnya. Kita lanjut lagi. Wow, teman-teman, ternyata kakak mendapatkan lagi satu mainan keren. Ini adalah mainan si wadidaw, kereta Little Train. Kita lanjut lagi. Wow, teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil balap ya. Wah, mantul. Wih, ada mobil munyil-munyil lagi. Widih, ternyata ini adalah mainan si mobil box water cannon. Mantul. Widih, mobil damkar water cannon ya. Widih, mantap sekali. Kereta munyil, si kereta kotak. Wadidaw, kakak mendapatkan mobil beko. Widih, kalau yang ini adalah mainan mobil gandeng tangki. Ada lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan widih, ada hammer ekskavator. Pistol bapak polisi. Wadidaw teman-teman, ada mobil damkar pemadam kebakaran. Widih, pesawat helikopter biru. Ini yang terakhir. Wow, mainan keren, yaitu motor balap. Semua mainannya udah kakak bersihkan. Kita bawa pulang, jangan lupa di subscribe-nya. See you later, bye-bye. Yo, halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel YouTube-nya Little BTG.
Wadidaw, lihat teman-teman, di sini kita menemukan ada banyak sekali mainan berlumpur. Nah, kita akan cuci mainan berlumpur ini, teman-teman. Tapi sebelum kita cuci, kita kumpulkan dulu saja. Let's go, kita kumpulkan. Jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe ya, biar mantul mantap betul, teman-teman. Oke, banyak sekali mainannya, teman-teman. Hehehe. Oke, kita kumpulkan ya. Nah, teman-teman, ini mainannya sangat banyak loh. Oke. Jangan sampai ada yang tersisa ya. Let's go teman-teman, langsung saja kita cari air untuk membersihkannya. Lihat teman-teman, kita sudah berada di arus sungai nih. Agar lebih gampang bersihinnya ya, kita akan langsung saja bersihkan semua mainan yang kotor ini. Wah, lihat teman-teman, di sini kakak langsung mendapatkan satu mainan keren, yaitu pesawat terbang. Kita lanjut lagi. Wow, ada hero teman-teman. Ini adalah si Hulk ya. Widih, ada si Hulk yang sangat kekar sekali ototnya. Kita lanjut lagi. Wow, teman-teman, ternyata kakak mendapatkan lagi satu mainan keren. Ini adalah mainan si wadidaw, kereta Little Train. Kita lanjut lagi. Wow, teman-teman, dan yang ini adalah mainan si mobil balap ya. Wah, mantul. Wih, ada mobil munyil-munyil lagi. Widih, ternyata ini adalah mainan si mobil box water cannon. Mantul. Widih, mobil damkar water cannon ya. Widih, mantap sekali. Kereta munyil, si kereta kotak. Wadidaw, kakak mendapatkan mobil beko. Widih, kalau yang ini adalah mainan mobil gandeng tangki. Ada lagi. Oke teman-teman, dan yang ini adalah mainan widih, ada hammer ekskavator. Pistol bapak polisi. Wadidaw teman-teman, ada mobil damkar pemadam kebakaran. Widih, pesawat helikopter biru. Ini yang terakhir. Wow, mainan keren, yaitu motor balap. Semua mainannya udah kakak bersihkan. Kita bawa pulang, jangan lupa di subscribe-nya. See you later, bye-bye.
Yo, halo teman-teman, kembali lagi bersama kakak di channel YouTube-nya Little BTG. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini kita menemukan ada banyak sekali mainan berlumpur. Nah, kita akan cuci mainan berlumpur ini teman-teman. Tapi sebelum kita cuci, kita kumpulkan dulu saja. Let's go, kita kumpulkan. Jangan lupa untuk pencet tombol like, comment, and subscribe ya, biar mantul mantap betul teman-teman. Oke, banyak sekali mainannya teman-teman. Hehehe. Oke, kita kumpulkan ya. Nah teman-teman, ini mainannya sangat banyak loh. Oke, jangan sampai ada yang tersisa ya. Let's go teman-teman, langsung saja kita cari air untuk membersihkannya. Lihat teman-teman, kita sudah berada di arus sungai nih. Agar lebih gampang bersihinnya ya, kita akan langsung saja bersihkan semua mainan yang kotor ini. Wah, lihat teman-teman, di sini kakak langsung mendapatkan satu mainan keren, yaitu pesawat terbang. Kita lanjut lagi. Wow, ada hero teman-teman. Ini adalah si Hulk ya. Widih, ada si Hulk yang sangat kekar sekali ototnya. Kita lanjut lagi. Wow, teman-teman, ternyata kakak mendapatkan lagi satu mainan keren. Ini adalah mainan si wadidaw, kereta Little Train.